je nagiye vuga ko burya famba ambwira ngo je ndiyimbwa habwo we famba nubuzi ko ari gitandero Bahebiyake umuntu jewe Bahebiyake baza abantu bankurikirana cyangwa abantu banze 100% ico uwo bita Bahebiyake apana ujya famba nimba ujya eramamagaye imbwa je no candamwisha nawe nyene kari ari gitandero kibereye ngaho famba ku nguvu nasumvya famba ku majambo nasumvya famba ku bupoli ugutekereza je ndi wa mbere mu bantu batekereje ico umenya famba muvuruga ni zidi famba naho byogenda muri gya by'amangetengete byogenda gute je no mugeterera ko gushika navuga ati bwa bundi Bahebiyake mbabarira ujya famba rero ndamuretse gusa adashase kwisubirako je nzomwereka ko je ndi Bahebiyake ivyo biguma yenda yishira hariya ngo Sauda ngo mara ariko aragwana na Sami bige nije biriko biratuma agakino k'ubuzima filme yanje igenda isubira inyuma ko So bakunzi ba Inyishu Media turi hano twagarutse kandi kuze John muvyara wanyu ndi hano kandi ndabazana yandi makuru murazi neza yuko ubushize twari twahuye na Bahebiyake na Famba Samba bihera bimeze ukuntu bashwana bavugana ibintu bitandukanye bitanimbwa imisega imihimbiri no munsi rero nashimye yuko ndabazanya umwe okwiyo ndabazana Bahebiyake kugira ngo tumenye ico nk'umukozi wiyo kumubwira ko ari umuhimbiri ko ari umusega twebwe ntidushobora kwemera ko inkuru iherera hajya ni byabaye byiza rero ko nkakuze wanyu muvyara wanyu abaronderere inkuru neza neza uko ibintu byabandanije tumenye neza ko Famba Samba atazosubira mu gakino k'ubuzima cankwe sinzi turaza kubimenya neza Bahebiyake ubwiwe ni abitubwira kuko nivyumvikana ingene bo tuko mu boss yamana wagahora Bahebiyake ndabona no munsi uri busy cyane kandi uranashavuye oya je sinoshavuzwa n'igambwa imbwa ya gasogoro reka kwanza wowe wandanye umwitimbwa nawe wakwitimbwa kandi wewe yanarengeje ko kuri umuhimbiri w'umugabo je ndi umuhimbiri arazi Bahebiyake abakozi ba Inyishu Media abafana ba Bahebiyake iske je ndo wandimbwa kwera umuhendi samwe nkajewe umuntu akina filime hagiga kundwa karabwa akagiruko kandi konza je sanze ufise impano zitandukanye yego no bimbwa gute none byishimira ko kandi si byiza na ibintu byatarinzime iki wanje kandi ari ukuntu uca witwara mu bantu kandi uri kumwe n'abafana umenya ati andi kuri YouTube ndi kuri Facebook ndi kuri impande ya kamera y'abantu benshi barashaka kunkurikirana bifashe nabi urumva ko uri kora wita gaciro wenyene none we na Famba Samba ni ari umustar wewe nawe oya kira muntu wese afise ubustari butandukanye yoba ari afise ubustari bwo butandero Jesse afise ubwo bustari ndozo cyo vyumva ndavyumva Famba Samba mu bushize yaragututse ubushize yarakubwiye kuri imbwa imbere ya kamera kandi ngira ngo bamaze kubibona kuri rezo social twebwe ntitunyegeza tuca tubivuga naco erega n'abafise icyubahiro mu gihugu gusumba jewe cyangwa n'abafise icyubahiro nyene international baratukwa hapana jewe je niberengaho nyene gutukwa ni ibintu bisanzwe kandi ukabona uriko ratutwa umenya ati ari ikintu ndiko ndakora kidashimisha abandi urumva nk'Abahebiyake rero je nk'umuntu gutukwa je ndatukwa batimutse baranuka n'abandi kubwi wanje ndayifata biri simple sana ivyo ni bisanzwe ndagutuse wewe ndagutuse umeze nabi je no ndagufungisha Bahebiyake nkufungisha jewe nzinzo kugira umuntu agutuke kandi ndagutuse utararunga abantu bagutuka nturamenyekana ukabona wagutuse bazape nka Famba bagiye baramutuka umenya ati naho bamutuka so atari ikintu kibakora cyangwa ari ikintu ciza akora umviriza rero twebwe icatuzanye ngaha muri make ntitwaje kumva ivyo vyiza cankwe bibi Bahebiyake nk'umubosi wa Famba Samba turakuzi wafashe decision kandi je ndi umubosi wiwe je ndi umubosi wa Famba kabisa ni babimenye sino kwishira hejuru Famba gusa naga project ko turakorana nawe sino kandi nawe nusubire kuvuga ngo je ndi umubosi wa Famba never umubosi wa Famba arahari umuntu amukontrola 100% ni amisi umuntu akurikirana iuriro naje nimba no wanidomvye mu ba boss ba Famba niyagiye mu partnership nuko novuga uno musinga ndi mu partnership wa Famba cyangwa mu boss we ngoko ko bivuga ariko si 100% babimenye namuhamagaye kugira dukore projet sinamuhamagaye ngo ndamurangure 100% ngo no mu boss abo umukozi wa ko naje sanzwe ndi umukozi w'abandi gusa ubu mukoresha mu boss wiwe
kumukoresha nibisanzwe rero nogenda ufyatagureka ugashinyiga rugahariya ngo jendo mu boss wa famba samba kazi ugetse no busha mu bakozi banje kubera naramuprofise nabimenye naramuprofise gusa gatoya guprofita mu birabaho nuko naje baraprofita nibisanzwe rero gusa ikiri ngaha cyagwe jambo ureke icyatumye rero uno munsi uragira ikiganiro na wewe ukacumbira amakuru ya famba abakunzi Bahebiyake abakunzi Inyishu Media babimenye jewe sinzi kuvugira mu marezo sosio habwo je nzi kuvugira nyene ndamuronda nkamumena umutwe tukavuga nk'abashinga nabi binaniranye tucadushira mu mitsi mu nguvu byananiranye Bahebiyake kubera ko nigihe mwari kumwe ntaco wakoze ayo majambo aza kuvugirwa inyuma y'umugongo burya twe ntaho dukunda canke uratinya famba samba kwirukanye urabona ko kamera yaciye zimya hajya narakwirukanye ariko ico namukoze murondere araza kubwira ico namukoreye je Bahebiyake kuko ujya yigira ngo umunyamakamba ngo we nimba ari umufyonzi w'ibihere aragasyonda bihere nyene naje nzo mufyondi bihere aramufyonze muri je naramufyonze none wakoze iki tubwire twongorere basi mu gutwi wakoze iki kuri famba samba kuvyerekeye urumva wari umurongoye wari nk'umubosi wiwe wafashe decision yahe ko yagututsimbwa imbere y'abantu barenga ibihumbi tukwimbwa nibisanzwe kugira ngo ndagutusimbwa wowe urimbwa oya je sinzi yo gusa we warayiba je narayiba je nagiye vuga ko burya famba ambwira ngo je ndiyimbwa habwo we famba nubuzi ko ari gitandera Bahebiyake umuntu jewe Bahebiyake baza abantu bankurikirana cyangwa abantu banze 100% ico uwo bita Bahebiyake apana ujya famba nimba ujya era mpamagaye imbwa je no candamwisha nawe nyene kari ari gitandero kibereye ngaho none gira ico bwiye abakunzi Inyishu Media ni ihe decision yo gufata nka Bahebiyake ngingo iri mu mutima ariko ico no mubwira cyo famba ku nguvu nasumvya famba ku majambo nasumvya famba ku bupoli ugutekereza je ndi wa mbere mu bantu batekereje ico umenya famba muvuruga ni zidi famba naho byogenda muri gya by'amangetengete byogenda gute je no mugeterera ko gushika navuga ati bwa bundi Bahebiyake mbabarira ujya famba rero ndamuretse gusa adashase kwisubirako jenzo mwereka ko je ndi Bahebiyake ivyo biguma yenda yishira hariya ngo Sauda ngo mara ariko aragwana na Sami bigeni je biriko biratuma agakino k'ubuzima filme yanje igenda isubira inyuma kubera iki nta mwanya munini kandi ari amaseni menshi namwandikiye aza gukinamo ivyo byose ni ibintu biriko asubiza projet yanje inyuma uco vyumva gusa twumvise ngo uzomukubita vyahereye mu mvugo gusa ariko ngira ngo waramukubisigiye kamera yari yazimye bagaca banadusora hanze twebwe abajournaliste muranatubangamira sinzi ngene waduhaye umwanya so bakunzi Inyishu Media Bahebiyake atubwiye yuko decision iri ku mutima ariko nk'abanyarusaku twategezwa kumenya iyo decision twashaka kumenya ico kintu tubwire s'il vous plaît tubwire ibiki sinavyo ico uzokorera famba samba umubicisha ku ruhande vuga dudurirako tudurire ko hama bice bifashike je sinzi kuvugira ku marezo sosio Bahebiyake ni umuntu atekereje Bahebiyake no musi ni bari ngonda bayagori kuko nuko namaze kubita kamwe je sinzi kuvuga kandi je kugira mvuge nawe ndashaka kwereka action bisaba yuko ko utekereza rero na bintu byinshi novuga gusa abakunzi ba Inyishu Media baguma bankurikirana kuri Facebook yanje X-Ray Bam kuri YouTube Inyishu Media mu bikorwa byanje akana k'ubwenge agakino k'ubuzima ishusho y'umuntu aho hose naho ndiko ndakenira rero nk'abantu bafana cinema cyangwa umuziki byose hamwe turi kumwe twese birashoboka ni mudushigikire ni muje kuri YouTube ya Sami muje kuri YouTube ya Igambwa famba na akora muri yuriro mu mukurikirana uko nyene n'ubusazi bwiwe je ndabakunda je ngunda basiniyase wo mu Burundi rero abantu bari hanze ni badushigikire bakushigikire Bahebiyake X-Ray Bam baje muri Inyishu Media ndabisubiyemwo bashigikire famba bamushigikire Mr Sami yagususuriye imbwa ariko ivyo ega genda umuvyeyi cyo umenya genda umuvyeyi uraza abana no amaze gusohora muri R sinugenda ndavyishira ko hejuru tuvyihoze rero abo bose imani bafashe n'abafana biwanje basimbire kwa Sami basimbire kwa famba basimbire kwa Mede basimbire kwa Fanina kuko je mu buzima ndiko ndabona sana iyi filme zo mu Burundi niyo ndiko ndabona zitera imbere
mu mutima wanje ugenda ugira dugu urumva ndanezerwa cyane je so nshaka ko filme yo mu Burundi kuzisubira inyuma kandi aho twavuye urumva je rero ndibaza nuko ariko gusa araba Peter ariko baraza nka famba nyine naza mu bintu mingo nakoresha ubwenge urumva ivyo navyo si vyiza nk'umuntu w'umusiniaste byavure bisaba ko buri serieux nazo genda rero niba ahantu akabona abana bamwiruka inyuma n'ibindi agaca agenda yivyimbaguriza ari ngo je na ejeje nabandi bagasore nabandi ba urya yasoni bara abantu bagenda baciye ahantu ambutiyaje mugabo bari sibanyakwigendera gusa mu byo wavuze byose byo nemeye ni bimwe agakino k'ubuzima karahagaze kubera ko famba samba niwe yarabihagarariye ngira ngo mavyumvise X-ray cankwe Bahebiyake ni wavyivugiye filme yiwe irahagaze kubera samba famba turumva X-ray yariko amuprofita cyane samba famba ni vyiza kuba naranakugaye ko vyari ivyo kubera ko wewe ndumva n'amakofi wari uyampaye bakunzi ba Inyishu Media nkuko yabivuze X-ray cankwe Bahebiyake n'umuntu mwiza urumva ko abifurije vyiza nabari ko bamwitimbwa nabamufata nabi tumushimire cyane kubera ko afise umutima utandukanye n'uwabandi bose kubw'ivyo rero bakunzi ba Inyishu Media tubandane duhubikurikirana ntibagiye kugira subscribe na j'aime na comment turi kumwe cameraman twitahire